Ómar er fljótur og sterkur og Halldór Smári reynslu mikill á móti. En Ómar ítil. Þarna svakaleg barátta. Og Ómar, hvað gerir hann? Hann skorar. Þetta var svakalega vel gert hjá honum. Já. Rosalega sterkur. Svakalega sterkur. Sterkur snöggur. Sterkur maður. Hérna hola hann þetta í bakkvæðu Kalli, við förum beint í sókn aftur Kalli finnur hérna Helga, hann komin inn í teig og þarna Daníð Atlason og hann skorar eitt, eitt. Það ekki verið að spyrja því Andi sem að fóra þetta niður á þannig ekki Númer 6 Halldór Smári í kaplöpi og Ómar Eyðu, Halldór dettur og Ómar En Ingvar Ingvar verið þetta Það dæmt vítaspenna Já, hérna, hér Ómar Tekur þarna rólegt upplöp Svona poppafílingur í þessu Hann verður kominn að boltanum á morgun Nei, nei, þetta bara örugar en allt sem örugt Já, 1-2 fyrir leikni 1-2, maður, þetta er alveg leikur leikni Kemur Helgi hérna vinstra megin Setta bara í flugirinn Herðu, hann í 12. gír Kemur hann að danna og Danni Já. Skorar Það ekki danna hægt 2-2 Ná, fýtt bolti fyrir Fyrirgjöf, hann Helgi og hann skorar Wow. Boltinn kemur inn í þessir hár og fjærkastengin og þar leiknismaður sem að skorar mark. Jafnan leikinn. Hann fór í hendina á hans sko. Ég sá ekki hver skoraði. Nei. En þetta var ódýrendir leiknum.